Tere õhtust, on 21. detsember ja eetris on Tallinna uudised. Vaatame üle meie tänased teemad. Tallinn tõstab tuleval aastal bussijuhtide palka. Tuli see üllatusena või? Kui lausa 100 eurot tuleb, siis pigem võib-olla jah, pigem üllatusena. Tallinna linnavolikogu võttis täna vastu 2022. Aasta linnaeelarve, mille kogumaht on esmakordselt üle miljardi euro. Tallinna linna eelarve järgmisel aastal on ajalooliselt suur, üle miljardi euro linna hüvanguks vahendeid eraldatakse. Eriti rõõmustab muidugi suur investeeringute maht järgmisel aastal. Täna on Eesti rahvakalendri järgi toomapäev, mille algavad jõulud. Tallinna linnavolikogu võttis täna vastu 2022. Aasta linnaeelarve, mille kogumaht on esmakordselt üle miljardi euro. Prioriteediks on mugav ja turvaline linnaruum. Samuti pööratakse tähelepanu nii rohepöörde ja kliimakava elluviimisele, kui ka õpikeskkonna parendamisele koolides ja lasteaedades. Pisut üle miljard euro suurune järgmise aasta Tallinna linna eelarve läbis täna Tallinna linnavolikogus teise lugemise. Eelarve on ajalooliselt suur. Näiteks investeeringute maht kahekordistub järgmisel aastal pea 269 miljoni euroni. Tõepoolest meil on suuremad plaanid järgmiseks aastaks. Alustasime käesoleva aastal Tallinna haigla projekteerimisega. Järgmisel aastal soovime alustada Peterburi maantee rekonstrueerimisega. Linnavolikogu esimees Jevgeni Ossinovski toob välja rida muudatusi, mis järgmise aasta eelarves kajastuvad. Näiteks nähakse ette täiendavaid vahendeid rohepöörde ja kliimakava elluviimisele. Tervelt 5 miljonit eurot on kavandatud ka kvaliteetse rattataristu rajamiseks, samuti on kavas teede ehituse rekonstrueerimine. Arvestades ka rohelise pealinna tiitlit ja laiemalt siis sellist keskkonna teemade prioriteetsuse kasvu, siis ka siin on Tallinna järgmise aasta eelarves väga olulised investeeringud, uued keskkonnasõbralikud bussid tulevad meie tänavatele, munitsipaalasutustele hakatakse päikesepaneele paigaldama, korterühistuid toetatakse. Haridusvaldkond on linna eelarves olnud alati prioriteediks ja seda ka uuel aastal. Kõik Tallinna koolilapsed saavad uuest aastast koolialguse toetust 50 eurot. Korraga on ümber ehitamisel 9 Tallinna lasteaeda, mis on samuti rekordiline arv. Jätkatakse ka koolide ja huvikoolide renoveerimist. 100 eurot tõuseb ka lasteaia ja õpetajate abide palk. Loomulikult see, et tõusavad ka lasteaia ja õpetajate abide palgad. Et me oleme hiljuti neid ka tõstnud, aga kuna nad olid hästi madalad, nagu siis see on täiesti loogiline, et nüüd me teeme veel selle sammu. Linna eelarve tuludeks on planeeritud kokku 868,4 miljonit eurot. Selles 64% laekub üksikisiku tulumaksust, 20% sihtotstarbelistest toetustest, 10,4% kaupade ja teenuste müügist. Tallinn tõstab järgmisel aastal ühissõidukite juhtide palka ja arendab ühistranspordi veelgi keskkonnasõbralikumaks. Kasutusele võetakse täiendavalt 150 uut gaasibussi. Praegu käib ettevalmistus ka liinivõrkude uuendamiseks. Tallinn eraldab tuleval aastal linnatranspordi täiendavaks rahastamiseks 20 miljonit eurot. Muuhulgas tõusevad ka ühissõidukite juhtide palgad. Nende palk tõuseb keskmiselt 7-8% ehk umbes 100 eurot. Uudis tuli suure rõõmusõnumina ka Jaanikale, kes on bussijuhi ametit pidanud 3 aastat. Naise sõnul on ta oma ametiga väga rahul. Liikuv töö meeldib mulle. Erinevad liinid, et see teeb just vaheldusrikkaks, et üks päev ühel liinil, teisel päeval teisel liinil. No palgatõus on alati meeldiv. Aga tuli see üllatusena või? Kui lausa 100 eurot tuleb, siis pigem võib-olla jah, pigem üllatusena. Tallinna eesmärgiks on uuel aastal muuta linna ühistransporti keskkonnasõbralikumaks ja mugavamaks. Aasta esimeses kvartalis loodetakse sõlmida leping 8 uue trammi soetamiseks ning lisaks võetakse kasutusele 150 uut gaasibussi. Hoolimata sellest, et on olnud suur hinnatõus, eriti arvestada seda, et meil suur osa veerimis sõidab gaasiga, mis on kerkinud mitte protsendi vaid kordades, nii et selle koha pealt on kindlasti see pool väga oluline, et meie elanikud tunnetaksid endiselt end ühistranspordis hästi. Algaval aastal on kavas varustada ligi 60 ühissõiduki peatust uue ootekojaga. Uue aasta prioriteediks on valmistada ette ka ühistranspordi liinivõrgu uuendamine. Kahtlemata on ju kogu aeg linn on nagu muutumises ja need ühistranspordiliinid, mis meil on tänaseks välja kujunenud võib-olla 10 aastatega, et siin tuleb ümber vaadata, et inimesed on asunud teistesse piirkondadesse ja nagu on aru saada, siis Tallinna linn 22. aasta jooksul siis teeb selle uuringu ja korrastab võimalusel mõndagi liini.
Hoolimata hinnatõusust Elroni rongiliinidel soovib linn jätkata linnaelanikele tasuta sõidu pakkumist raudteel. Seega võivad Tallinna elanikud linnapiires ka järgmisel aastal rohelist kaarti näidates rongidega sõita. Omniva pakiautomaatide võrgustikku lisandus jõulude eel 13 uut pakiautomaati. Tallinn sai juurde pakiautomaadi Balti jaama turul. Klientide paremaks teenindamiseks vahetas Omniva eelmisel nädalal ka Tallinna Magistrali keskuse ja Tallinna Mustika keskuse pakiautomaadid senisest suuremate pakiautomaatide vastu. Sel nädalal jätkab Omniva uute pakiautomaatide paigaldamist. Kõigil, kes on oma pakki saabumise teate kätte saanud, palutakse esimesel võimalusel see pakiautomaadist välja võtta. Tallinna Fotomuuseumis on avatud uus dokumentaalne fotonäitus Tallinnast pärit punkpreestrist Arkadist, kes elu lõpupoole elas Venemaal Karjalas. Fotode autori Ekaterina Solovjova jälgis Arkadi elu läbi kaamerasilma 9 aasta vältel. Ekaterina Solovjova fotode peategelane Arkadi Šlõkov sündis Tallinnas 73. aastal ja elas Eestis taas iseseisvumiseni. Moskvas lõpetas Arkadi vaimuliku seminari ning suundus preestrina tööle ja elama Karjala piiril asuvasse Kolodozero külla. As I met him first time, we became a close friends after a half hour. So I thought I know this person 100 years. Külas käikudes sõbra juurde Kolodozero külla 9 aasta vältel sündis ka Ekaterina fotoprojekt Tiir ümber päikese Kolodozero. Was a friend of all villagers and I just visited with him some old people or young people do fishing, go fishing with somebody, go to the forest to pick mushrooms and I documented this life with my camera. Tallinnas möödusid aga Arkadi mässumeelsemad aastad. Ta oli seotud siinse pungiliikumisega ja Eesti taasiseseisvumist tervitas ta väga soojalt. Üks osa näitusest on ka Arkadi enda fotod just sellest ülemineku perioodist. See on täiesti suurepärane unikaalne materjal, et just muukeelse inimese perspektiivist on toonaseid sündmusi siis jäädvustatud ja pigem nagu siis positiivses mõttes nagu Eesti suunale mõeldes. Ja Katariina fotosid peab aga Annika Haas sedavõrd õnnestunuks, et liigitab neid klassika valdkonda ning võrdleb suure prantsuse fotograafi Cartier-Bressoni töödega. Ja loomulikult annab mustvalge ja ka analoogmeetod sellele teatud igavikulisuse tunde. Arkadi enda lugu lõpeb aga siin kohal, sest mässumeelne punkpreester suri Kolodozeros aastal 2018 kõigest 45 aastasena. Tallinnas on 6 suusarada, neist 4 looduslikud. Esimese suure saju järel õnnestus näiteks Haabersti rajal klassikajäljed sisse sõita. Eesti terviserajad on valmis suusaradu hooldama ja hooldama kuni märtsini, kui ilm seda vähegi soosib. Ühe nädalavahetusega maha sadanud lumi võimaldas Tallinnas kohe suusaradasid looma hakata. Isegi loodusliku lumega rajad said mitmel pool tehtud. Pirita ja Nõmme on sellised suuremad keskused ja siis loodusliku lumega radadest on meil siin samas Õismäel, Järvel, Paepargis ja Merimetsas on rajad avatud ja Sütist mets ka siis rajatakse suusarada praegu. Õismäel vana rannamõisa teeäärsel rajal saime jutule Piretiga, kes seal kandis elab ja kodukontoris tunnikese pausi pidas. Terve elu on niimoodi harrastanud väga tagasihoidlikul viisil. Eelmine aasta ka oli päris palju kasutatud, üle-eelmine aasta ei olnud ju lund. Kus te mujal varem käisite? Nõmmel, Kõrvemaal. Et eks pühapäeval jõuab sinna Kõrvemaale ka, kui praegu vist on siin küll rohkem lund, ma arvan. Selgub, et suusaraja tegemine polegi niisama lihtne. Isegi ligi pool meetrit maha sadanud lund ei pruukinud aidata. Pirital ja Nõmmel on meil rajatraktorid, aga sellise kergema väiksema lumega või ülejäänud kohtades, kus loodusliku lumega rajad on, meil on siis kergtehnika. Ongi ATV ja ATV taga on siis suusarajamasin, mis siis rullib ühtlasi ja siis selle jälle on ka siis tasandusmatt ja eljepress, mis siis teeb siis klassikeele sisse, kui lund on piisavalt. Ilmaolud on kahtlemata muutlikud.
aga eks nendega tuleb arvestada ja leppida. Kui peaks tulema vihma ja siis uuesti külm, et see võib minna päris jäiseks ja just loodusliku, kui ta nagu jäässe läheb ja nagu koledaks läheb, siis on tõesti oht, et me loodusliku lumega radadel nagu kergtehnikaga kui jää vastu ei saa. Kokkuvõttes olemegi valmis selleks, et kuni kevadeni siis vastu pidada, inimestel liikumisrõõmu pakkuda, susutamisega tegeleda ja ongi kõige tähtsam see, et inimesed oleksid ise õnnelikud, sõbralikud ka radadel, et me ära mahuksime kenasti. Täna saab Tondiraba pargis nautida valgustatud jõulumaad ning jalutada pargis mööda valgustatud radu. 21. ja 22. detsembri õhtul toimuvad Tondiraba pargis vabaõhukontserdid. Täna õhtul lahutavad meelt Tanja koos Mikk Saare ja Karl Kanteriga. Homme 22. detsembri õhtul annab meeleoluka kontserti Stig Rästa. Mõlemad kontserdid algavad kell 19.00 ja toimuvad Tondiraba pargi korvpalli väljakul. Täna on Eesti rahvakalendri järgi toomapäev, mil algavad jõulud ehk talitsepühad. Traditsioonide kohaselt valmistati sel päeval tahmatoomas, mis toimetati enamasti virkade inimeste uste taha. Meie tegime seda Vabaõhumuuseumis. Täna tähistatakse vana rahvakalendri järgi toomapäeva. Mida sel päeval vanasti ette võeti ja ka tänapäeval, sellest teab rääkida Vabaõhumuuseumi töötaja Marike. Toomapäev on nüüd selleks märgiliseks päevaks, kus tuleb rehetuba ja kambrid kõik puhtaks pühkida. Selleks ajaks peavad olema valmis suuremad tööd, näiteks õlletegu, sest toomapäevast algab külast külasse või majast majapidamisse käimine ja õlle proovimine. Toomapäev on päikese aasta lõpupäev. Just see tähtpäev on säilitanud mitmeid muisseid tavasid ja saanud juurde kristlikke motiive. Keelatud olid kõik tööd peale pühadega seotu. Toomapäeval oli kombeks seitelt nõgi maha pesta ja kambrid puhtaks teha. Tavaliselt tehti neid töid õlgedega, millest hiljem tahmatoomas valmistati. Tahvane toomas viidi enamasti virkade inimeste uste taha. Kelle ukse taha õlgedest valmistatud meheke jäi, selle elamine oli terve aasta tahmane ja räämas. See on juba terve eraldi nii-öelda lugu sellest, kuidas siis viiakse seda tahmatoomast ikka ühe pere ukse taha, teise ukse taha ja ikka virgad inimesed märkavad, et neil on tahmatoomas tekinud ja viivad jälle edasi, et kunagi ei tohi seda siis jätta ise enda juurde. Ja valmista saigi kõikidele toomastele head nimepäeva, aga seda tahmatoomast ma kahjuks endale jätta ei saa. Seepärast lähen ja viin ta naabertallu. On aeg vaadata üle ilmaennustus kolme järgmise päeva kohta. Etteruttavalt võib öelda, et sajab lund ja tuiskab. Kolmapäeva öösel on pilves selgimistega ilm, hooti sajab lund. Õhutemperatuur on -7 kuni -10 kraadi. Päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm, õhutemperatuur on -7 kuni -9 kraadi. Ööl vastu neljapäeva pilvisus tiheneb. Pärast keskööd hakkab sadama lund ja tuiskama. Õhutemperatuur on -5 kuni -8 kraadi. Hommikuks tõuseb. Päeval on pilves ilm, ajuti sajab lund ja tuiskab. Puhub lääne ja edelatuul 8 kuni 12, puhanguti 18 meetrit sekundis. Õhtul nõrgeneb veidi. Õhutemperatuur tõuseb 0 kraadi lähedale. Reede öösel on pilves ilm, ajuti sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -3 kuni 0 kraadi. Päeval on pilves ilm, enne lõunal sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi. Head vaatajad, meie tänane uudistesaade on lõppenud. Kohtumiseni taas homme samal ajal. Ilusat talveõhtu jätku!